At some point ndaye ndathi kumfana, it's fine, we can all date, ibe ndim naye noSinesipho. I don't know umbali uba waye waphelela phi kwi-equation. Amahlaba yazi ke le part. Yes, ndaye ndatsho kumfana ndathi we can all date. KwakungoJuni ndisekhaya ngoku. After umfana ethe kum, I can delete his number, delete everything if I'm not gonna make peace nento bana uzi friends noSinesipho. Whereas I knew man ba abazo friends bajola, yabo. So ndithi ke mna kumfana, no kaloku bhuti. Wayeposte ugirl kahle kahle, empostile emkhathe inhloko, emenze i-profile picture. Ndithi ke mna ke for my peace, for my heart, ndicela ungamenzi i-profile picture ugirl. It's fine, you can all date, but ke ngoku you need to respect. Tuna, you need to respect me, yabo. Ankelanto wathi mfana, it's okay baby. Zange ayisuse profile picture ngalamini, wathi kaloku akakwazi uvela isuse nje uzothina uSinesipho. Oh guys, yo. Ndiyazicafukela ne? Yo, ndiyazicafukela. Did I live? But ke at that kule moment umfana wayengandithandi, ndandizifohla. Wayengandifuna ndibona. Ndandizifohla. Yo.